Yini, heke mfana. Yeke bawukazi. Tyhini ulapha? Nyana. Ah, ndizokuphumla apha. Ukusuka kam embhulweni. Ah. Ndibethwe leli langa. Iqhuba njani phofu kodwa imfuyo nyana? Isaqhuba kakuhle bawukazi. Kwaye iyanda. Into ebuhlungu kukunyamalala komfosi kabawo. Lo wayuthanda kakhulu. Awu, yenzeka njani loo nto? Phofu xa liduke nje soze lingabuyi. Sizothemba elo bawukazi. Bawukazi, zabe ndihle apha ngomfula. Hleze ithi kanti ingapha yale nkomo. Oh. Zabe lokhangela yona. Yenje njalo nyana. Kulungile bawukazi. Masithembe, iyawufumaneka. Yene madoda. Qanda hlephoza kwadini. Ungayingxameli mfana, ungayingxameli, ungayingxameli. Aya, aya. Yini? Awu, uyabona ke? Angena umfosi kabawo. Ligama lakho elitsha namhlanje uyeva? Awu, sasho sihluthe ekhaya. Habawo ke baba. Eke. Ya. Nifikile kwaphekesa ke namhlanje. Yina nkaba bundithembisa ngayo le. Yiyo baba. Ungigqibile. Thulisani Chiza, Thulisani Chiza, Thulisani Chiza, Thulisani Chiza. Siyemke mbombosi. Acha. Yhu, sisithuthula yemke imbombosi. Yhu, sisithuthula yemke imbombosi. Ongeka, ubusenza ntoni nkosi yam? Sangumama. Nantsi yakho. Oh, nkosi yam. Nqo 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 nqo. Ngaphakathi. Molweni ekhaya. Molo, molo, molo tata. Ndiphuma komkhulu xhegokazi lam. Ndinqwenela ukudibana nowele. Tamqa. Akekho mntanam uwele. Usathe pheselele. Ukhangela ithokazi elilahlekileyo. Oh hayi. Xhegokazi lam akukho nto yonakeleyo nalapho. Kuba ke ndingawushiya umyalezo wakhe nalapha ekhaya ke. Uwele uyafuneka enkundleni ngomso. Malunga netyala eliya ke ebelifakile. Siza kufana sithini? Sivile mntanam. Hayi ke. Sakumxelela uwela kufika. Oh hayi ke. Nisale kamnandi. Tyhini. Indoda etheni liphuma apha ngorhatya? Lo mntu uvela komkhulu. Uphethe umyalezo wakho. Othini? Uthi uyafuneka enkundleni yamatyala ngomso. Malunga netyala eli ubulufakile. Akukange ube namlomo ekhaya apha ngaloo nto. Awu, yabona ke? Athi usahluthe ekhaya. Yo. Umangele uwele. Uthina tatomncinci? Ndithi kuwe nyana uwele imilambo, wacanda iinduli namathafa, uyakutshona le komkhulu. Umangalela ntoni? Tyhini, babini, ikhona enye into ngaphandle kobukhulu. Uziva phezu utatomncinci? UMamgwashu uthi isigidimi sakomkhulu sisuka apha. Ava, sigaleleka nje thina sigaleleka ezinyaweni zalo madoda. Sigidimi eso esibika into yokokuba uyafuneka ematyaleni ngomso komkhulu. Umangalelo ngumninawa wakho. Hayi, ungaxhali nyana. Ndithi mna ungakhathaza yiloo nto. Uyinkulu nje ke, uyinkulu. Kwaye loo nto akuyinkatheli. Uwele yena uphambene. Unyonyelelwa ngulaa nina wakhe. Phuma. Ndithi phuma mamgwasho. Phuma. Tyhini. Sekutheni ngoku sesintlokothiswa ngabafazi, hi? Ufuna mna. Ufuna mna uwele. Kwaye uza kundifumana. Ubani lo amenzisa entleki zezizweni? Khona inyewe yamanzotho ifuna ntoni enkundleni? Ufuna ntoni uwele emva kwam? Kanti ndiyinkulu nje, ndiyinkulu. Ndifunga uba welele kobandayo. Nakozanzola amehlo ndiyawatya. Thula babini, ndithi kweyithi cwaka, uyeke ube uzikhathaza ngezinto zamahaya. Uyinkulu nje ke, uyinkulu. Yeah! Uyenye into omkhulu. Nanku umfosi. Awu. Ye. Hamba. Phuma mfosi. Phuma. Phuma. Phuma mfosi. Phuma. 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 Mfosi. She. Phuma. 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 Phuma mfosi. Phuma. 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 Nazi indwendwe. Zezaphi? Kumhlekazi uCangwana, isibonda saseThoboshana. Ukhatshwa nguMadume wasemaHegebeni, igqala. Bekunye nendodana yokubanqandela izinja. Asinazinja apha. Fana wezinja. Ngenani namkelekile bahlekazi. Ngenani namkelekile. Ah, Sanzolo. Ah, Sanzolo. Molweni botata. Molweni bahlekazi. Nansi indawo yohlala. Ah, Sanzolo! Ah, Sanzolo! Mhlekazi Lucangwana, inkosi umntwana omhle unqwenelela ukudlana indlebe nawe ngodaba letyala lamawele. Kuvakala ngathi ukhe waliphicotha. Ewe. Hayi kunjalo. Eso sintsombothi setyala ndiyasazi. Sekulithuba unyana kaVuyisile Wele esipheka esophula ngalomba exambulisa umntakwabo ngobukhulu. Ulichube njani wena elityala? Ewu, mhlekazi, ngaba ndiyaxoka torho. Andilichube kubheka phi kuba ndisuke ndalimisa ndijonge ukuphica. Andaphica kubheka phi, ndabona uba luhaya nje olu. Nasi ke sami isigqibo, ayikho inci eyakhe yajula izinto zomzi, ikho inkulu. Hayi mawethu. Asanzolo! Khanithi Asanzolo! Amsukulwana ndini kaXhosa! Amsukulwana ndini kaMalangana! Nantsinzwana yenu sizwe ndini samaGcaleka! Khanithi Asanzolo! Kuthi Kwakuba nje uvuka umnyele kaTogu, kuthi kwakuba nje kurhawuzele kundwangu, wakuvunga uphalo zawupelapela imveku. Ifani madoda sininika indaba, fulana amasango anyathela umntwana omhle, khalithi asenzolo. Azanzolo! Azanzolo! Abadlandini amaGcaleka sizukulwana sikaKhawuta. Namhlanje apha ekhaya nibizelwe ukuza kulamla kwityala lamawele. Uwele ngummangali, ubabini ngummangalelwa, ukwangumkhuluwe kwalapha kuwele. Bobabini ngoonyana bakaVuyisile, baphuma kwiqadi elinye. Azanzolo! Azanzolo! Wele, kungawe ke nkosana ndini yamanzotho, khawutyebisele le nkundla into ekungayo apha namhlanje. Zinkosi, bahlekazi, nani sizwe samaGcaleka. Ewe, ndingumangali kule ndawo. Phakamisa ilizwi mfana, phakamisa. Inkundla ibeka indlebe mfana, hambela phambili. Uxolo mhlekazi, ndimangalelwe ubabini ekuthe kanti ehleli nje ukholosile. Ndathi kanti nam ndihleli nje ndikholosile. Mna nobabini umkhulwa wam sinyoka nesela. Njengokuba ubawo angasekho kuyinkohla ukuhambisa imicimbi yakokwethu, ngoba akakho uvumayo ukubuya ngamva. Sobabini sithi sizinkulu. Ndithe ke lo mcimbi manduzise kokwethu apha ukuze inkundla isilamlele wona. Thina siqhela inkundla mfo wam, hayi le mbhanxa usise kuyo. Nango ke avakele mabantu amaGcaleka. Eli ke ithuba ndizawunika ummangalelwa ubabini akhe aphefumle. Zinkosi zam, nani manene akowethu, andinanto ndiyaziyo, nam ndibiziwe ndimangalelwe, ndimangalelwe ngumninawa wam lo ntwana ndinenakani yalo, yinto yokuba ndingunyana kaVuyisile, ndizelwe ngenkazana yasemampandleni, ndiliwele nomninawa wam lo undinqangisayo namhlanje. Bathi ke ababezalisa inkulu ndim, uwele lo sisizamva, sikhula nje sikhula kunjalo, sisaluka nje siluka kuyiloo nto. Tyhini, uyambona lo mfana? Uyambona lo mfana uphakamile? Uphakamile lo mfana lo. Kudala ndimbona lo mfana uphakamile lo. Hayi uphakamile mpela. Uphakamile. Isakhe ndive le ntsumantsumane. Inzwe enkundleni. Ingxolo yantoni nale? Kukudela inkundla kusinina. Tarhameva Zanzolo. Qhuba sizindlebe mfana. Ndike ndabizwa nguSibonda ulucangwana. Kusontshwe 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 suke kube seluhayeni nje ndigoduswe ngekho nto ithethekayo zidwesha zakuthi. Andinayo into yokuthetha. Umntu onento yokuthetha ngumntu onento ethethekayo, ithetheke ivakale. Ngaloo mazwi ke ndiyatshonela. Eli thuba ke lingephi, inkundla iya ke ithi qha kancinci. Abanqanqathekileyo bampakuze iinqawe zabo, iqongqothe nezomileyo ixeshana nje elingephi. Uze uyivulele inkundla, izibuzele yonele kubo bobabini aba bafana. Kunokwenzeka okokuba kuninzi okunyathelweyo okwenza ukuba eli tyala lide lizofikelela kule ndawo likuyo. Ze niqaphele ezi ndawo ke, indlela yokuthetha kwabo, niqaphele nemikhutyana nje engephi. Ngongubani ke lo mfana? Hayi malume, inoba uyaguga ngoku. Awumazi? Ngunyana kaZanzolo kaloku lo. Oh! Nguzothani lo? Lona ningene kunye naye esuthwini? Nguye ngqo lo. Ah, Sanzolo! Ah, Sanzolo! Mawawa, ndabulela mfo wababa. Ome ngenyawo mfo wami. Wele. Phakama mfo wami. Kanene uthi umangalele indawo yakho yobukhulu ongayinikwayo. Nditsho mhlekazi. Uyayazi into yokokuba wena wele nditsho wena mfo wami uvele mva kubabini lo. Noko nizelwe ngamininye. Ndiyayazi loo nto mhlekazi. Phofu uyayazi into yokokuba lisiko elidala elinenkqayi okokuba athi umntu ozelwe tanci abe yintlalifa kwatshiwo apha. Ndiyayazi loo nto mhlekazi. Ngoku ke ufuna okokuba umthetho ukwenzele ntoni? Ke kaloku ke mfana, Fokavuyisile, ufuna okokuba le nkundla ikwenzele ntoni? Atsoke mama Latile. Atsoke mama Latile. Tyhini man. Mama Latile madoda le. Tyhini, ulapha kanti? Ubucinga pha maliphi? Awukuyanga nematyaleni komkhulu? Ndiyokwenza ntoni ematyaleni phakiwe? Ndimangalelwe ngubani? Uza kuthethelwa ngubani ubhuti wakho uwele? Njengokuba isisimumu esingakwazi nokuthetha nje. Zikude kunawe izinto uzileqayo. Zikude xa bekutheni na? Nitshilisa umntakaba wezinkundleni zamatyala. Uyazi ukuba nomakhulu uTeyase ukule nto? Nantsi inkomo yakho nentlakomsi. Iphi? Isezantsi phaya. Kutheni? Yadla yodwa khange ikhatshele nezinye iinkomo. Yhu! Ngumfosi kanina ubelahlekile. Loo nto uza kuvuya ubhuti wele. Yhu! Zintle bethunani ezi zinto. Nizenze ngokwenu? Hayi kuyafuneka nam nindiphe. Yinyaniso wethu uba ubabini nowele bayakuxoxa komkhulu namhlanje. Phofu ufanele uwele, sisoloko simbona esebenza yedwa apha. Ubabini lihilihili elala kantliziyo ndisenyawo ndikhaphe. Uthini? Uthini Nomsa? Uyamazi phofu ubabini? Okanye uhlutshwa nje intliziyo ebuhlungu kuba wakushiya apho wahoya mbelukazi zimbi. Uyinkulu ke ubabini apha kokwethu. Ningafane nimenzele amayenqa angendawo, soze atshintshe. Ngaphaya koko maninzi amayilili asinkulu kumakwazo. Uthi uwele nizalwa mfazi mnye ngamini yinye. Phakama mfo wam, phakama. Tyhini. Nam nditsho nkosi. Uthi wele nikhula kunye naluka kunye. Ewe kunjalo nkosi. Ekukhuleni apha nikhe nayiphatha le ndawo. Iphi ke nkosi? Le yokuba ningamawele. Besiyithetha nkosi, futhi namanye amakhwenkwe eyithetha loo nto. Esithi makwenzeke ntoni? Eh? Athi makwenzeke ntoni? Ukulokani. Esithi masiguqulane ngobukhulu. Nide nakwenza ke oko? Andingetsho. Liqavise mfana. Lenze liqave. Tyhini. Asithethi ngemfeketho yobukhwenkwe nkosi. Ye madoda, andithi makuthethwe ngeemfeketho zobukhwenkwe. Kodwa mfo wam, ndithi kuwe qavisa le ndawana yokuba nide nakwenza noko. Le lakuxoxa linetyala madoda xa kulitye lokuthetha ngento zobukhwenkwe ngoku khona kuxabeza intoni enkundleni apha. Kuhle, kuhle Siphendu. Inkundla isamamele. Ewe madoda, ewe. Bendisatsho ke madoda. Ndithi khawuqabelise le ndawana yokuba nide nayenza naloo mfeketho yokuguqulana ngobukhulu. Sathi ngenye imini siyozingela siligqiza lamakhwenkwe, siyokuzingela iintaka, aze amanye amakhwenkwe ebuya ephethe. Ndabe mna ndingaphethanga nto, athi mandabelwe nguwele. Kulapho wathi uwele kumhla obukhulu buyakulunga kuye. Nam ke ndavuma, ndaze ke ndayinikwa inkwili. Umholo wakho ngumzingelo onjani? Lo uthi amakhwenkwe yokubetha intaka ubuye ungaphethanga, yenzeka njani loo nto? Umo wam andiyonkani nkosi. Oh, uyinkani ekuthetheni, eh? Uyinkani apha ekuthetheni? Nantso ke sithaba, nantso ke sithaba. He, yento. He, yindlalo le. Bendisitsho nam. Yindlalo le. Nam ndiyayibona indlalo le. Tyhini. Azange uyageza apha. Sixoxa ngentaka apha. Asixoxe ngantaka apha. He, yehlo. Wazi intakani? Ndazihobe. Nantso ke. Yeah. Uyayazi inkwili? Ndiyayazi nenkwili. Incinci loo ntaka. Incinci nenceda.